mwatamburwa kumusanza kwesu gwalo nkotuzumana na murwendo rwesu akabhuku nkotwakatariga mwigi yamana ikabhukuka Mucaala Waazyiba Ansi akakabhuku kalo kakalembwa aba David Jisangano mwigi yamana twakali kuranganya matariho ono mubuza bwasunu koti turatariga Cibalo 1 lufu rwa bana Jibende jakari chindi chakandabwe mulumbe wa chimbayambaya chakabheuka kuna Chirende ni wakaretwa kubondo amulombwana wakari kupereka ku nkhansuro kwa munyumbwe mbuba kati marweza atarikira kumunda vachembere vina mavira gavanywa tunambi twakandano kwakahwa muhikulu mwana amusankhwa kwa haatopota kwakahigwide kubatantarika bahahikulu bobire bakabhalene vachembere mbo vakatandavede buya arusasa bahahikulu vakabatantarika kuzwa kumatende kusikira kumavero ni vakamana bahahikulu ava vakasotokera ansi akumwaikihya murutantambeva machuvasa nguni wakachibwene chiri bovu vakalirawo kavachembere to vantu twandana buya arimwe kwatarika kambi tenchi vakati muzimona mulomba ulatoreha eriyo vasa mbovulongo bwakavulira nitwari kuzika muhikulu wangu chiwakari kwamba sena vakakanana vina mavira gavatana ingurwa tukachokohe kwagavaire munene uya ulavona kapati vakamba vachembere vamukahabhire tutaso ichi ndi musa marweza kale aya vakasandurura vina mavira oyu mwana ngo vakari kulira vina mavira wakari mwana avo Jitinkhwa mwana oyu wakari amyaka 12 luhu rwakwe lwakari rwakurumwa mulala nakari kukwembera mphongo mulonde rwakari kujwa munzi uhi Jitinkhwa wakasondoka mbwakahalira buyo kanaka kwe kalombe nkhanga mandongwe lino mandongwe nakalumwa mulala vina mavira liyakabavedadirwe pati vakari kumuyanda kapati nkhambo wakari kuvayeha mwana avo Jitinkhwa wakasondoka nekuva kuti wakari kukara kwavo vanyina kukatenda mandongwe wakari kuvaswayaswaya vanyina kuri kubondo ovo vuzuva mbo vakarokerwa vahahikulu dirwe liyamukoano liyakari kumana abwaro bukoko bwakandano ni bwakari kumana kunyugwa abobo bantu bonse bakamwaikira mwabo vachembere vina mavira vakahede buyo vana valombe bobiro wakanyina akasimbi pe mwana wakandura nkhanya wakari Chibende walowo wakari kuchirirwa Jitinkhwa ushimandongwe Jitinkhwa wakaide kusondoka mbwakalekera kunyonka mandongwe bantu vakari kushoma kuti nakoma muka Jitinkhwa wakari kuyenda kuhondora mulumakwe abobo wakamubikira mujero mukali walowo wakamusondola abobo basimuka wa Jitinkhwa vakamuliya kaziye kuti akaswaye bona oku vakakuchita abobo muka Jitinkhwa wakazaya vana Chibende vakanyamuka abasi liyakari kuya kulipingi kuzwa kulusaka gaba yakudirwe lya mandongwe nkhambo nakahwa oyu mwana wakava kutumina mulumbe wa mause kulisika phephere eriyo Chibende mbwakari kumilimo muka inthu wakwe wakauterera mulumbe oyu mulumakwe nakazwa kumulimo wakamuhipya mulumbe oyu nokuva bobo wakari kumuka nkhambo wakaindide nsondo yovire kuzwa chindi liyafwa mandongwe chitana avacheredwe kuti kwambiriha mulisika phephere Chibende nobwakacha wakafuma kulomba kuvapati pa mulimo kuti vamupe nsondo yomwe yakuya kudirwe vakamuzumiha abobo chindi chamahikati vakanyamuka amuka inthu wakwe kuya kumunza abasi mwana avo monga iwakari kuiya mubhuku lya musano akamwi kuchawama vakamusiya amulombwana wakari kupereka mung'anda monga nguwakari mwana avo alikhe nkhambo votatwe vatanzi vakafwa arimwe muka Chibende luhalo lwakari kukatahakataha vakaseruka achisekese akujana chimbayambaya chakari kuya kwa chipepo chindi ono chakari kumazuva kapati namutekenya vamwe vantu vosanwe mbo vakari rimwe vakachiri kunywa sindiketi varo vana Chibende vakari kuide kulindira mbo vakati ulomba tavindi namutekenya avantu mbo vaali rimwe vakanywa akukorwa chitambiki
arya achindi chamangole akapati bakanyamuka gababwezede amadoromu otatwe a syndicate warona Mutekenya wakaliwa kunjihabuya muchimbayambaya akamboka kukorwa kapati uchipasere omulombwana wakamba omwi chakongolola nekuba kuti wakorwa buti hampongo amubalo muchende kunyina umwinda pe kunyona mubalo wakazumanana sikulumba iha pauyimonga tutakweri buyo gamulanga mkakoletwe na Mutekenya wakamba mukachipende achisekesi mphapi masiku na namonga wakambira mukainthu wakwe chipende arimwe kunyina ngotuhi wakazumana na chipende katuya buyo pesi kumoyo mevo kulasiya wakamba mukachipende vakayeya biyo kuti panjire liyapengwa kale abobo chakahuluma chipulo mbuli kuti pasiyana mumuzundano wakuti hanya himbayambaya gasuko kakali kwiti ni vakamani hatara kugwembe valo vaimba nyimbo yahakanga vakarujisi munsi misanga ya makwaya ayaro yakaunda ulati kwapya sokwe varompo vakakede vana chipende ulati kuli vangwa kuyowa wakabanjira kapati inga chimbayambaya chasotoka mumagatagata jachwemba jauluka jatisowa okwakoku mbuli kuti tachingwenyuki malundu alo ukalange majerere a malundu mbuli kuti sikapumba wakasowera nkuko malundu wonse kuti wasongolola kulanga munserero masikati urati tandikasike arimwe kupusena obu inga pachiya kungwenyuka karundu kana chirende garamfuka pati kuya ansi chimbayambaya chalo kunyona mubalo wathevera simbi halekeha amuli pambeno bantu utakokuhwa sunu tachihi kaviri wakongolola na Mutekenya gumwi gasondera ampulungwido kuchichitapopo chimbayambaya jakahwiririka kuya munserero jaileka nzira jamphanya musokwe mumphangara hamabwe ni chakasika amwi chakaumputa amundomba wabwe mubalo wakaide kuzutuka amahwiri akumbere akaboloka amuzuzumina mupati mbuli kuti gwaboloka madobi bantu bakakede musure bakahwiririka mbuli kuti guli chapahusa akuya kuli phwaya amabwe bwamwi bakapwayigwa madoromu abukoko bakali kumbere bakashanikihigwa muchimbayambaya akufwa mpona bazwa bongo mbambabo bamwi bakali kuzutuka nsingo kuthyoka misana akufunzuka mala aya ngakali masimpiro abana chipende bonse bakalopa chilonga muholerwa na Mutekenya wakahira kuchoma nakasika apusena awa akujana ntenda eyi wakachokera kugwembe kuya kuzibya basirikani paona Mutekenya oyu wakapora abasirikani akubwezerera mitunta mutunta wa chipende wakauhipa nkhambo bakali panapokwapo kumauhipa mutunta oyu wakathyokede musana akuzauka chipyapi mibiri yonse ni akabwezegwa na Mutekenya oyu wakauhipa awokwa mukachipende abobo wakazumanana kuya kwa munyumbwe akuya kuyindirira kubondo masiku ngamunya aya kuti akahipye bantu makani antenda eyi bachembere bina mabira ni bakanhwa luhulu kwa mwana abo amukainthu wakwe pakati amulange sena marweza mbwabede ono ndachala chinthanda ino kayingu niwe yakundizika tebuya ndiyakuide kusogwa ngamubwa wamuchira ndemombe wabama inga bamba bobo bachembere bahimba nyimbo ya mabira gumwi ilaloka misozi kuti ndayimbo obu no bantu wewewe ndayimbo obu ndemumba wewe bama nendiyanda kuliya ndaleka wewewe mewonkelele kuli ndemumba wewewe sunu ndalilya muzindo ndemucheche wowo bama nendiyanda kuliya ndaleka wewewe mizimo ya tata yandisowa wewewe ndahaya nkoro no bantu wewewe bama ndalila bobu ndamyongwa wewewe inga bachembere bali phwaya ogwagogu limwe nko bali kulira batalika kuhitima masiku ngamunya aya bantu bamugowa bakakonena kugwembe kutegwa bwacha bakalete mitunta nonzuboya munga mambo andi musiye amibuyo eyo tatwe kuti chiumbwe chategwa chaboba jamba kuti kwamana kuzika muntu antera kwainda mazuba bulongo bwanjira mukati
ino ndi balanzi na amabalanzi aberesegwa mu Cibalo ako henye ajeji chilengwa. Mubuyo wabiri ino kuti chiumbwe chachitika mbuli mbochilembedwe mu Cibalo jambanzi. Mubuyo watatu vina mabira bakari kwa ambanzi ni bakari kuti muzimo wana mulomba olasindikirwa ali mwinchinzi chakapa kuti bambe bobo nonzubo yamuka mambo atuka kuswanga ne hwikibola mu Cibalo 2 mbubo.